municipio de Achacachi uksa tuqita, jilata Agustín. Jupampiw aruskipt'añäni, jilata, yasta aski jayp'ukipan, arunt'asiñäni, jumankiw jilata. Walikiwa, hermana Juana, ukhamaraki hermana Nancy, jilata, chiqpachansa, aski jayp'ukipana sasina. Nayraqata arunt'añ muntwa jumanakaru, taqini kawkïrinakatim sarayapkta aka programa ukar. Ukarusti arunt'añ munaraktwa autoridades de subcentral Qasina, Qasina Grande, como también Qasina Norte. Jupanakaru arunt'añ munta jichhüruna, kunalaykutixa amtkasina unidad educativa Qasina. Waliki jilata, mä marampit amt'asini, jumankiwa. Chiqpachansa unidad educativa Qasina amt'asiniwa 18 de septiembre jichhüru, 1956, ukhamara fundasiwayi. Wali, hay veces sañ parlañaxa jach'awa aka educación subcentral Qasina uksa tuqita. Kunalaykutixa comunidad satänaw nayra tiempoxa, uka comunidadanxa patrón tiemponakatpachawa escuelaru sarapxatäna arumanaka, ¿no? Ukatawa patrón tiemponxa katjasipxatän mä qawqhanixa ullaskiri, liyt'iri ukham. Jay ukatawa katjasin Achacachiru apapxatäna ukham. Ukat mararuxa reforma agraria dictasxatäna. Ukhaw qhipa maraxa inmediatamentewa mä escuelita utjawayi, escuelita particular Qasina sasina. Jisk'a adobet lurt'ata, totorampi jichhüt lurt'at ukham. Ukaru rayu uka mara puriwayxaraki, profesor Wañapaku satäna, uka wataxatat ukaw yatichäna uka mara. Ukata rayu purxatäna, ukat jitayxapxi yaqhawjar Ch'allawir sata, Wanu Wanu sas lugarankäna primero, ukharusti Ch'allawiran yatichäna profesor Máximo Rojas, Wari sateñonaw ukaw yaticht'apxitän mä mara. Ukata qhipa marasti patronanakax sarawayxiw, 52 anxa reforma agrariaxsi, ukat sarawayxapxi, y ukampinsa escuelaxa jitayataxanawa, sañäni ex hacienda ukaru, hacienda patronanakan utaparu claspasxapxayäta, ¿no? Ukat, ukan yatichapxitänawa profesor Saturnino Rojas. Ukata pasasina, past'awasinsti, ukhamat trámiter sarantawayapxi, mä qawqhani ullt'irinaka, kawkïrinatim ullin qillqan yatipxänaxa, patrón tiempotxa, uka personanakaw sarapxäna tramiteri, uka trámitensti apsunxapxiwa, ukawa 18 de septiembre de 1956, uka maraw fundasiwayxi, ITEMampi, ITEM, sañäni ministerio ITEMampi. Ukhatjawa escuela jichhakama trabajasiwayki unidad educativa Qasina sata ukan. Entonces, ukaw fundacionaxa ukhamaruwa tukuwayi, hermana. Chiqpachansa, uka Qasinatxa waljaniw jichhakama mistusxapxi, ¿no? Naya mistuwayta primero profesor de comunidad Qasina. Kunalaykutixa papituxa, sañäni uka taypinkäna, fundador taypinkäna. Fundadораnak inasan ayt'away munaraktu hermano, finado japxi taqin. Santos Quispe, uka amawta escolar, uka fundaway. Mayasti Francisco Chura, jilaqata escolar. Saturnino Palomo, secretario de Educación, Nicasio Quispe, alcalde escolar, Nicolás Uturunco, comisario escolar. Ukanakaw utt'awayapxi escuelita. Y ukhamaxa, kawkïrinakatim aka wawanakapax fundaski ukanakanxa, jichhüruxa profesionalanakap mistuwayxapxarakix, kamisatim naya ejemplo saskta. Ukharu nayxaru waljani misturawayapxi profesora. Ukharusti militaranakaw utji, utjaraki ingenieronak, jichhax ñamas waljani ingenieronakax ukanakaw educación sarayasipki, jupanakaw sañäni nayra kunkanchasipki. Uka Quispawa jichhaxa kunasa especialmente motivoxa jichhüru amtasi, pero suyt'apxti jichhüruxa. Kunalaykutimxa mä proyecto utji, sañäni cancha sintético uk lurapxta, ukatcha kawkïritim padrino Clemente Gutiérrez nombrt'ata ukawa, jani jichhürutakit pachap apst'asxiti. Ukatawa, sañäni 27-ru jit'ayapxta, ¿no? Ukat Uka urukiw inauguración nanakaxa amtxapxä, ¿no? Ojalá y nayra maranaka ukham jit'apxarakiyät, ukapas facharukirakiw amtxapxirït, ukat janiw uka askïkarakispat sasin. Ukhamawa, hermanas, inasa kuna jiskt'anakampïchis. Waliki, jilata yatichiri, ukatxa, qhawqhaniskis jichhakama yatiqir wawanakaxa, inicial, primaria, secundaria, phuqatay utji, jilata? Primariakiw utji, secundaria achakachiru sarapxi, porque jak'akiw achakachix, ukat yaqha secundaria utjaraki Paqchani, Pachariya, uksanakaru sarapxaraki preparación, ¿no? Pero ukan utjiwa, sañäni casi 39 estudiantes, wawanaka. De primero a sexto. Ah, ya. De primero a sexto. Kinder jisk'a wawanakan kuna, ¿no? Kimsa profesorampiw jichhakam trabajasipkaraki, ¿no? Porque utjanaw phisqa profesorampïnawa, ukata núcleo tramitañän sasin, ukat maysarupi achakachiruw sarawayxapxi wawanakax uksaru, ukat ukatawa jan ukampi nayraqata secundariamp kun utjañapa, ¿no? Sí. Waliki jilata, ukhamaxa yasta yatiqir wawanakax uksan utjaski, janiw chhaqtapkitix. Janiw chhaqtapkiti, utjaskiw ya, pä comunidad apstxay, sañäni Qasina Grande, Qasina Norte. Qasina Norte uksan waynanakaw ukan jakantasipki, ukat ukanakaw wawanakax uskursipki, ¿no? Inclusive aka Chukiyaukutpach apxapxarak, ukham obligasipxaraki, wawanak uskt'añapataki. Waliki jilata, jichhaxa aka mä maramp amt'asipkät, uka urutakisti khitinakasa jawillt'ataxa, autoridades uksankirinakas purt'anipxani, cancha sintético uksa inaugurt'apxarakita, ukatxa khitinakampis uksankt'apxani, jilata, sí, autoridades. Mä nanakan utjiwa mä costumbre sañäni invitaña autoridadnakaru, dirección, ukhamaraki supervisoría, ukhama, como este es, past'aniraki, pero especialmente jichhamaraxa hermano Clemente Gutiérrez ukaw purt'anini, ¿no? Comitivapampacha inaugurt'iri cancha sintético. Uka cancha, sañäni, yanapt'apxitupi, mä parte sañäni, parte superficial. Nanakaw manqharu uskusipta, 50% de trabajo, sañäni contrapartejam, ¿no? Ukaru, ña lurt'ataxa sumaxi, solamente uka asfaltomp manqha ukamp uskt'añakixiwa, uka inauguración uka uru. Waliki jilata, ukhamaxa nayrjaxa patronanakat wali ch'amänawa, akhama liyt'asiña, qillqt'asiña sasin qhanañcht'askänti, jamasatak nanakax yatiqapxatän sasin, ukatjama aka yatiqañ utjsa nanakax akham utt'ayapxaraktastaw jilata, uksa tuqit qhanañcht'asnasti, nayrja patronanakax wali qhurunäti, kunjamanas jilata? Chiqpachansa uka tiempo wali qhuru tiemponapï. Naxa janira ukax mä juk'ita, paqallq marani, phisqa marani ukhaskayät ukat amuyirït patronanaka wali qhurupxa, no, janipuni akch'as qillqañ ullañ yatichañ munapkänati, yatiqañapxa. Ukatapï, uka tiemponxa utjatäna, uka bisabueloxa nayana, achilaxa, ¿no? Ukapï khursata Perú tuqita, ¿no? Esposa pirpasintan, con familiarapa Cayetano Condori satan, ukapï jutatan, chikutinak luriri Qasinar. Ukat chikutinak lurt'asinxa, ukapï qillqaña ullañ yatitayna, ukat waynanak jawst'anim sasaw, papituxarupï sapxatayna, uka waynaxpachänay, uka jawst'apini mä tunkani yatichaw, arumaw yatichapxam sasin. Jay ukhamataw yatiqaña ukan utjatän, ukat ukanakapï escuela ratuki p'iqt'apxix, porque jupanaka ullañ yatxapänti. Quedaqtiri uka, asxariri uka quedaqtxapxarakïnay, jani ukanakax ukhama últimamente ullaña qillqañ yatiqañkamäkitix kun. Kawkïrinakatim aytu ukanaka yatiqapxän, taqi sumay yatxapxäna qillqaña. Ukhamana. Jupanakkamaki ukan organizacionax, ¿no? Uka, jamasat. Sañäni, uka papituxa Francisco Chura, uka organizax, uka jupa utaparu jawst'apini, ukan yatichapx, michirump ukham. Material escolar jupanak Peruat apanir uka hermano, ¿no? Uka apanitaynax, uka jach'a cuadrícula cuaderno, ¿no? Lapiceristi ch'iyar, madera lurat ukham, carbón ukham, ukham. Ukhamat qillqañ yatiqapxatän, ¿no? Ukat chiqpachansa uka papituxap katjasitan patronampix, anotasitan, qawqha quintalas mä ch'uñutakix jichhax entregasinax sas, ukat anotasitan, anota papel imant'atan, katjaystan, nayraqat apayasitana. Pero seguidoranakapax apxa. Jumax akañ yatiqasktaw sasis pachana. Sasin, ukat wali, papituxa wali chuyma qillqasirin, willasirin, ukatana. Ukhamatawa sañäni, uksaru patronarux kayxatan. Clandestinamente, arumanaka utar purt'an, urunakax qullunakan sarnaqan, compadre, tuxa. Y mayni hermanonaka ukham thaqatarakïnay, ¿no? Uka, ukanaka ukham. Khiti yatiqapchi ukanaka. Khitinakatim yatipki ukanaka. Ukhamaw wali ch'ama tiempo patronax wali qhurunaw, chhukhunakayraw, qhiri ukham. Kawkïrinakatim comunarionakapax preferido, ukaruki churix taqi kunsa, ukat uka jawq'aski, ukaw castigaski, ukaw controlaski, yapu lurañanakan controlaski, uka ch'uqi llamayuñanakan igual controlana, ukhamanaw patronax wali qhuruna. Uka qhipa patrona, pero primer patrona yaqhanaw. Mä historia preparaskarakta, ukat ukanaw qhanañchataxan sumpacha, ¿no? Waliki jilat, jichha kamsnas wayn tawaqunakar, akurunakax wali jayrasxapxi wayn tawaqunaka, jani ullañch munxapxit, jani tariy lurañch munxapxit, celularak uñasipki uka kamsnas, ukanakaru. Chiqpachansa, jichhaxa aka sañäni nueva generación satäxapxi uka wawanaka. Chiqpachansa wali jayräxapxipï, janipï jupanakax ullañ qillqañ ukanakaru sarantañ munxa, celularampiki trabajañ munxapxi, ukaw mä ukit wali aka tecnología desventaja utji nanakataki, ¿no? Porque nayanak tiempo janiw ukhamirïkiti, nanaka achakachiru sarapxirïtx, kayuki, kayurik jutxapxirït ukham, fiambritos apt'at ukham sarantapxirït. Janiw jichha ukham munapxiti, utat misxapxi, autotak sarapxi. Purxapxi utaruraki auto jaytaway ukham. Ukaw jitaw mä ukit jupanakarux nax wali siristwa de que preparasipxaspa, p'iqipar yatiqapxaspa. Jani celulararu, jani uka sañäni, uka computadoranakaru, ukanakar jan confiasipxaspat. Jupanaka yatiqapxaspaxa, wali askispa, nayrar sartaskaksta. Janipï jichha tiempox wawanakarus mä ukitas arusiñjamäkxisa, ni tuqitatañjamäkxisa. ¿Por qué? Porque jupanakax mä ukit amuyxapxi, ukatas munañanakaparakipï sarnaqapxi wawanakax, pero naya sirispa escuelita de Qasino ukankiri wawanakaxa, mä ukita yatiqapxaspa, sumpach p'iqiru uskupxaspa, ukaw nayra tiempospach utjänaxa. Waliki jilata Agustín, yatichirirakïta jumaxa, yuspagart'atätawa, jutirinakansa purt'anikïta, jani chhiqasitati jilata. Walikipuni, kullaku, siempre jutawayä, jichha primera vez akar purt'anta, kunay uka tuqipuru akan, maski qillqañanaka mä profesoram de lenguaje, ukampi parlakipt'asipkta, ukat jichhaxa past'asiniwaychas, ukat ukaw, ukhanaka pust'aniwa, hermana. Jutaskakïtaw aka lunes a viernes programa Dialogando ukaxa wakist'ataski 4 jayp'u pachat 5 jayp'u pachkam. Jalasinkakïtaw jilata. Ya está bien, muchas gracias, hermana. Waliki jilata Agustín.